Ulı Rim imperiyası hámme jerlerdi basıp alǵan edi, biraq diywal menen oralǵan Erusalim qalasına kelgende, olarǵa qarsılıq kórsetildi. Sol gezlerde meni Maki dep shaqıratuǵın edi. Qaladaǵılar bolsa ayanıshlı qorshawdıń astında qaldı. Biraq bizler qala astındaǵı eski hám sırlı joldı tawdıq. Ashlıq hám ádilsizlikten qıynaldıq, biraq baǵınbadıq. Xalqımızdıń qaharmanları haqqında waqıyalar aytıp, ózlerimiz de qaharmanlarǵa aylandıq. Doslar hám qaharmanlar. Baspana. Hey, Brutakus, sen de kórgenimdi kórip tursań ba? Búgin júdá erte turdım. Maǵan tek úyler kórinip tur. Yaq, áziz Brutakus, aǵash, tas hám ılay kórinip tur. Olardıń járdeminde jańa taran hám diywallar quramız. Bul tek arzımaǵan úyler. Kóremiz. Puqaralar! Qulaq salıńlar! General Tiberiy buyrıǵı menen bul qalanı házir-aq bosatıń. Úylerińiz urıs mútájlikleri ushın buzıladı. Endi bolsa rásmiy tárepi. Shókkishti beriń! Túsinbedim. Neni kútip atırsız? Qáne, baslańlar! Qáne, tezirek! Úylerdi buzıń! Qashıńlar! Tezirek! Ol tárepin de buzıń! Járdem berińler! Tezirek! Qashıńlar, qashıńlar! Tezirek bolıńlar! Qashıń! Qashıńlar! Tezirek qashıń! Qashıńlar! Tezirek! Tezirek bol! Qashıp qal! Tezirek qashıń! Qashıńlar! Mırzam, bul isti ne sebepten túnde qıldıq, túsine almay atırman. Awıllardı kúndizde buzıp taslasaq bolar edi ǵo. Brutakus, úylerdi olar kútpegende buzıwımız kerek. Bolmasa, bul diyqanlar bizlerge qarsılıq kórsetedi. Al, olardıń birewi qorqadı ma? Meyli, kútpegende bola bersin. Jaqsı pikir. Ne bolmasın, erteńgi awıl dep erte tursaq arzıydı. Ol jerde bastan ketken ǵarrı jasaydı. Eslediń ba? Kepterge baramız ba? Qulaǵım júdá awır. Salıq? Ol ne ózi? Úy buzılıp atırǵanda, onıń hawlıǵıwǵa tolaǵan kózlerin kórmekshimen. Azıraq tómenge júriwińiz kerek, jol kesispesi keledi. Sol jerden shepke júrip, keyingi jasırın úyge ótip alasız. Oh, raxmet saǵan, Maki. Awa, raxmet. Aman bol, Maki. Jasırın úy, jasırın úy. Yaq, Pontiy, bul hámmesi sır. Bunı yadıńnan shıǵarma. Saǵan aytatın gábim bar. Bul muhim. Bul úydi qurıw ushın jıllar ketti. Jıllar. Bizler endi qay jerde jasaymız? Tawlarda úńgirler bar. Qashqınlar sol jerde jasap atırǵanların esittim. Anajan, bizler endi úńgirde jasaymız ba? Bizde úlkenirek mashqala bar. Eger rimlikler bul úydi buzsa, jasırın jollar bar ekenin bilip qaladı. Qozǵalańshılarǵa járdemlesip atırǵanımızdı hám jasırın jollar bar ekenin bilip qaladı. Olardı, álbette, toqtatıwımız kerek. Qalay qılıp toqtatamız? Dobra, rimlikler buzıw kerek bolǵan basqa awıllar da bar. Ol jerde bizlerge uqsaǵan adamlar jasaydı. Túsineseń be? Eger qońsı awıllardan jeterlishe adam jıynalsaq, rimlikler ulıwma hesh nárse qıla almaydı. Awılımızdı qorǵaw ushın kim men menen baradı? Tezirek, batırlar bar ma? Rimlikler bizler menen urıspaytuǵını haqqında sen qayerden biliwiń múmkin? Sebebi sol rimliklerdi bilemen. Olar erinshek hám qorqaq. Endi bolsa kettik, ótinish! Bileseń be, úyim men ushın júdá qádirli. Álbette. Biraq ómirim úyden qádirlirek. Meni keshir. Men de sol pikirdemen. Men de. Ómirimdi qáwip astına qoymayman. Yaq, men rimliklerden júdá qorqaman. Ha, Maki bunshama qalıp ketpese. Bul gápti bir neshe ret ayttıń, Abu. Ol qaytıp kelmese ne? Raxila, ol jerde kópten beri otırsań ba? Yaq, kóp bolmadı. Bizler endi úńgirlerde jasaymız, sonday ma? Raxila, qulaq salma dep saǵan neshe márte aytqanman? Meni keshiriń. Júdá qorqıp kettim. Qorıqpa. Qáweter alma, Raxila. Bileseń be, járdem geyde kútilmegen jerden kelip qaladı. Muwsa haqqında waqıyanı esitkensiz. Evrey quldı urıp atırǵan xojayının óltirip qoyıp, Mısırdan qashıp ketken edi. Ol Midyan jerine jol aldı. Sol jurtta Itro atlı ruwxaniy jeti qızı menen jasar edi. Bir kúni qızlar atalarınıń qoyları menen esheklerin suwǵarıw ushın alıp ketti. Biraq bulaq qasında geybir shopanlar Itronıń qızların hám qoyların quwıp basladı. Joq bolıńlar! Bulaq bizlerdiki! Bul jerde biytanıssızlar! Muwsa bolıp turǵan jaǵdaydı gúzetip, Itronıń qızların tanımasa da, olarǵa járdem beriwge qarar etti. Ol kim boldı? Qalay etip suw alıwǵa júreksindi? Muwsa, ol hayallarǵa járdem bergeni júdá jaqsı bolıptı. Awa, durıs. Biraq bul waqıyanıń sońı emes edi. Esińde me, men járdem kútilmegen jerden keledi degen edim. Al Muwsaǵa járdem kerek edi. Ol biytanıs jurtta doslarsız hám xojalıqsız edi. Biraq tez ózgeris júz berdi. Sol kúni qızları úyine erterek qaytqanın kórip, Itro hayran boldı. Bilesiz be, mısırlıq adam bizlerdi shopanlardan qorǵap, hámme qoylarımızdı suwǵarıp berdi. Qızım, onı bul jerge shaqırmaysań ba? Kirip bizler menen awqatlanıp alsın. Keyin ese ne boldı? Muwsa Itronıń qolında isledi. Soń onıń Sippora atlı qızın súyip qalıp, oǵan úylendi. Bunıń hámmesi qızıq. Muwsa Sippora hám onıń sińlilerine járdem bergeni sebepli júz berdi. Bul Maki! Maki? Birinshi jobamız ulıwma ámelge aspadı. Demek, ekinshisine ótemiz. Maki, úy astı jollardı qum menen toltırıp, xanalardı buzıp taslayman. Biraq waqtımız ulıwma jetpeydi. Al saǵan qansha waqıt kerek? Eger túni menen islesem, tańǵa deyin úlgersem kerek dep oylayman, Maki. Onda tańǵa deyin waqıt bar. Ne? Barshın rimliklerdi tańǵa deyin keledi degen. Qozǵalańshılar olarǵa qarsılıq kórsetse, úlgeremiz. Ne? Qozǵalańshılar? Gideon waqıyası yadıńızda ma? Maki, waqıyalar aytıwǵa waqtımız joq. Gideonnıń adamları az bolsa da, dushpanlar olardı júdá kóp dep oylaǵan. Kárnaylardı shertiń. Tap Eshua shertkendey bolsın. Durıs aytıp atır. Shıradaǵı may azanǵa deyin jetiwi kerek. Mine, usı shıra óshiwi menen waqtımız tawsıladı. Toqtań! Bunı ámelge asırıwǵa kárnaylarımız jetpeydi. Maki, jáne neń bar? Tayarsań ba? Kelatırıptı. Umıtpań, bunı anıq ámelge asırıwımız kerek. Sebebi bizde úshinshi joba joq. Brutikus, neden kóbirek qorqıwın bileseń be? Al, siz general Tiberiyden qorqasız, onıń jiyeni Barshınnan, bayaǵı kózge uqsas rullerden hám órmesheklerden. Yaq, men búgingi qorqıwdı aytıp atırman. Bayaǵı ǵarrı ne bolıwın bilmegeni meni qorqıtıp atır. Qáweter almań, mırza, usı sebepli aqıl kiredi. Qáne, basla! Aw, neniń dawısı? Menimshe, urısqa tayarlanıw dawısı. Jalǵız ásker tayarlanıp atır ma? Awa, bul júdá qızıq urıs boladı ǵo. Yaq! Olar 100den artıq pa deymen? A! Kózlerim kórmey atır. A! Olar hújimge ótti. Brutikus, meni qorǵa, tezirek! Ay! A! A! Ay! Meni qorǵa! Mine, mınaǵan ne deysizler? Qáne, gúm bolıńlar! Gúm dedim! Kóp áskerler kelatır. Aha, shını menen áskerler! Olar júdá kóp, hámme jerden kelip atır. O-o. Bunshama kóp bolmasa. Ha? Bul áskerler emes, óytkeni awqat ǵo. Bul ótirik. Qáne, kettik! Yaq, endi ne qılamız? Jobalar tawsıldı. Tań atıwǵa da ele kóp waqıt bar. Olar jasırın jollardı tawadı. Ísaq qozǵalańshılarǵa járdem beretuǵının bilip qaladı. Maki, ne qılıp atırsań? Men Ísaq ushın jáne azıraq waqıt tawaman. Basıń isleydi ma? Ózińdi qurban qılıp ne qılasań? Abu, Yoel, sizlerge bir waqıya aytıp berer edim. Biraq buǵan waqıt joq. Óytkeni qoylar, Brutikus. Olar meni qoy hám eshki menen qorqıtpaqshı boldı ma? Biraq men aqmaq emespen, óziń bileseń. Yaq, siz hesh aqmaq emessiz. Ashkóz! Hey, Ashkóz! Ol kim boldı? Ashkóz degeni kim boldı eken? Ashkóz kim ekenin bilmeysiz be? Men de bilmeymen, Tobias mırzam. Awa, sonday. Ashkóz dep seni aytaman. Seni hámme Ashkóz dep shaqıradı. Endi bul jaǵına ne qılasań, Ashkóz? Awa, bul qozǵalańshı bala ǵo. Uslańlar! Biraq awıllar ne boladı? Kútip turadı. Meni masqaralaǵanın esittińiz ǵo. Onı uslańlar! Ol jerge ketti. Tezirek! Tez bolıń, uslańlar! Hey, toqta! Hey, hey, áne ol! Toqta dedim! Ísaq, tek tezirek bol! Bunı bilemen, Abu. Yaq, onıń jobaları ótpey qaldı. Ol házir áskerlerdi bul jerden basqa jolǵa alıp ketti. Áskerlerdi dediń be? Ol qolǵa túsedi ǵo. Awa, bunı bilip qıldı. Hey, Brutikus, áskerlerdi tezirek aldıǵa jiber. Onı uslaw kerek. Yaqshı boladı. Usı kóshede bolıwı kerek. Tezirek! Usı kóshege kirip ketken edi. Tez bol! Hey! Ne? Tsh, tınısh, qorqpa, men saǵan járdem beremen. Bir qozǵalańshı qashıp ketti. Onı kórmediń ba? Bulaqqa barıń. Eger ol qashıp ketken bolsa, oǵan suw kerek boladı. Álbette. Ózińdi qáwip astına qoydıń. Diyxanlarǵa sóylegenińdi esittim hám saǵan qılǵan juwabın da kórdim. Olardıń ornına járdem berdim. Mine mınanı. Iship al. Yaq, yaq, men bul jerden tezirek ketiwim kerek. Yaq, áskerler she? Bilemen, biraq olardı tań atqansha aljastırıwım kerek. Tań ǵo? Awa, aytpaqshı, bilesiz be, endi suw ishiwime de waqıt bar. Ísaq, tań attı. Tezirek shıǵıwıń kerek. Maǵan jáne azıraq waqıt kerek. Yaq, Ísaq, waqıt joq. Maki kórinbedi me? Yaq, odan qáweter almayıq. Ol budan da qıyın jaǵdaylardan shıǵıp ketken. Qıyın jaǵday haqqında gáp keter eken, sen tezirek ol jerden shıǵıwıń kerek. Házir-aq! Jáne az-maz qaldı. Ol epleydi. Bunıń menen jollardı jasırdıq. Bul jerden ketiw kerek. Abaylı bolıńlar. Nadurıs qádem qoysańız, úy qulawı múmkin. Órilerdi aralaw qáwipli bolmadı ma? Bir waqıya esimde, budan da qáwipli jaǵday bolǵan. Pavel menen Yason emes pa? Men ol waqıyanı esitpegenmen. Aytıp beriń, iltimas. Al, Pavel dostı Sila menen Salonika maydanına kelip, adamlarǵa Qudaydıń haqıyqatların aytar edi. Biykar gáplerdi toqtatıńlar! Biraq kúnshilikke tolǵan adamlar Pavelge qarsı shıqtı. Olar alamandı jıynap, qalada qozǵalań basladı. Soń Pavel menen Sila alaman arasınan ǵayıp boldı. Olar usı jerde edi. Olardı tawıńlar! Qozǵalańshılar olardı taba almay, ekewin Yasonnıń úyinen tawamız dep ketti. Olar qayerde? Sen de Iysanıń shákirtiseń ǵo? Soń Yason menen Iysanıń bir neshe shákirtlerin qala basshılarınıń aldına súyrep apardı. Yason sol adamlarǵa úyinen orın beripti. Olar bizden qashıp ketti. Pavel, Sila hám Iysanıń shákirtleri pútkil dúnyanı astan-kesten etipti. Iysa atlı basqa patsha bar dep, hámmege aytıptı. Basshılar tınıshsızlandı. Biraq bul jerge basqa adamlardı alıp kelgenin biler edi. Basshılar Yasonǵa járiyma salıp, hámmesin bosatıp jiberdi. Tún batqanda Pavel menen Sila qaladan shıǵıp ketti. Iysanıń shákirtleri olardı qutqardı. Maki bizlerdi qutqarǵanınday ma? Awa, Raxila. Tap Makiday. Xosh kelipsizler! Sizlerdiń de úyińizdi buzıp tasladı ma? Úyimizdi buzıwǵa keldi. Al, úńgirimizde bárińizge orın jetip artadı. Keliń. Raxila, sende hámmesi jaqsı ma? Awa, siz hám anam men menen birgesiz ǵo. Bayaǵı ǵarrını hámme jerden izledik, biraq ol hesh jerde joq. Hesh zıyanı joq. Bir kúni onı da, álbette, qolǵa túsiremiz. Úydi buzsa she? Bárekella, áziz Brutikus, palwan ekenińdi hesh bilmegen ekenmen. Biraq ol ózi... Awa, raxmet.